РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, гӀинтӀаме «Адабият» передачаялъухъ. Араб анкьалда тӀобитӀараб Таркитау тӀахьазул выставкаялда гӀахьаллъана тӀолабго Россиялъул батӀи-батӀиял бокӀоназдаса рачӀарал гьалбал. Гьенир рукӀана гургинал столал, цӀиял тӀахьал рихьизари. Гьединго Дагъистаналъул тӀахьазул издательствоялъ тӀобитӀана исана риччарал тӀахьазул, гьединго юбиляразул хӀакъалъулъ данделъи. Гьениб гӀахьалаб къагӀидаялда гӀурус мацӀалда бачана батӀи-батӀиял авторазул хӀакъалъулъ тӀобитӀараб данделъи. Къокъго бицана исана 100 сон тӀубалев нилъер Сулейманов МухӀаммадил биччараб кӀудияб тӀехьалъул хӀакъалъулъги. ТӀехьалъе цебе рагӀи хъвана Дагъистаналъул халкъияв шагӀир Залму Батировалъ. Аваразул гьунар тӀокӀав хъвадарухъан, шагӀир, драматург МухӀаммад Сулейманов гьавуна Хунзахъ росулъ. Рагъда цересел соназда цӀалана Буйнакскиялъул авар педучилищеялда, гьес цӀалун лъугӀизабуна Москваялъул Максим Горькийил цӀаралда бугеб литературияб институтги. МухӀаммадил цӀикӀкӀараб махщел букӀана бегӀераб рагӀудалъун гӀумруялъул цӀакъ гвангъарал суратал рахъизе, гӀадамазул рукӀа-рахъиналъул бицине. Гьесда кӀолаан жиндирго асаразул аслияв героясул рекӀел тӀинде ваккизе, гьезул пикрабазул гъварилъи рагьизе. Гьединал гвангъарал образал кьезе кӀун руго гьесда «Бецаб божилъи», «Такъсир» абурал къисабазда. «ЧӀегӀераб нохъо» дида гьелдаса лъикӀаб лъималазе хъвараб асар цониги лъаларо. РекӀее кӀудияб асар гьабула «ЛъалкӀ» абураб къисаялъги. Гьеб «ЛъалкӀ» абураб тӀехь бугила жиндир лъимадул беразда гӀумруги гӀадамалги рихьулел рукӀараб куц загьир гьабураб тӀехь. Гьеб жиндир тӀехьалда гӀумруялъул хӀакъикъаталда хъвадарухъанасул фантазия цӀикӀкӀараб бугилан, гьедин букӀинеги кколилан, художественнияб асарилан абулаан Сулеймановас. Бечедаб магӀарул мацӀ букӀана гьесул аслияб ярагъ. Гьес халкъалъул мацӀ жиндирго асаразда героязул образал рагьулеб мехалъ бухьинабулеб буго халкъалъул гӀумруялда. Ахирал сонал ана кӀудияб захӀматги жаниб лъун, бидул гӀоралги рахун, гӀуцӀараб пачалихъ тӀаса гъоркье унеб букӀиналдаса ракӀ бакъван. Дос абулаан, цо Пётр Первый вичун восизегӀаги щолеванилан нилъер хӀукуматалъе. Байбихьун букӀараб курсалдаса гьетӀанила хӀукумат, гьеб гьаваялде нухги къосун хутӀараб гамида релълъун бугила гьанже. Цониги халкъалъ бихьизабичӀила нилъер халкъалъ гьабураб гӀадаб бахӀарчилъи. Гьез цӀунанила ватӀан, хвасар гьабунила гӀумру. Гьезие рагъул соназдасаги захӀматаб, моралияб рахъалъ гьел хӀатӀил малакье рехараб бачӀанила заман. Гьесда бичӀчӀулаан рекӀелъ угьдулеб букӀахъе гӀумру бихьизабизе кӀунгутӀи, бегьунгутӀи. Кинавха Сулейманов вукӀарав гӀумруялда жанив? ВукӀанищ гьев гъалатӀ бугев чи? Гьес щиб рикӀкӀунеб букӀараб талихӀалъул борхалъилъун? МухӀаммадица талихӀлъун рикӀкӀунароан бечелъи, гӀемераб гӀарац, гӀатӀидаб мина. Гьес талихӀлъун рикӀкӀунаан чорхол сахлъиги, рухӀияб бечелъиги, гьеб кӀиялъго гӀадамасе гьабулеб бугеб хъулухъги. ГӀадамазда гъорлъ гьесул рохелалъулъги, къварилъиялъулъги гӀахьаллъи гьабизе кӀолеб даражалда вукӀин гьес рикӀкӀунаан кӀудияб талихӀлъун. Гьес абулаан жив бесдалав гьаб даражаялде хӀукуматалъ жиндие кьурал лъикӀал ресаз вахинавунилан. Сверухъ ругел гӀадамазул яшав лъикӀлъулеб бихьараб мехалъ, гьев гӀорхъолъа ун вохулаан. Дида кӀочон толаро, чангияздаги ракӀалда батила жиндирго 60 сон тӀубаялъул юбилеялда дос гьабураб кӀалъай. Залалда гӀодор чӀаразул бадиб хулар магӀу бихьана дида. Дос абуна, жинца жиндир гӀадинаб гӀумру тушманасеги гьариларила. гьеб каранда лъурал ругъназул цӀураб букӀанилан. Амма цониги къоялъ жинца жив талихӀ гьечӀев чилъун рикӀкӀинчӀила. Жив кидаго вукӀанила гӀадамалгун, гӀадамал кидаго рукӀанила живгун. ГӀолохъанал шагӀирзаби гӀемерал рачӀунаан МухӀаммадихъе. Гьев кӀвахӀаллъичӀого гӀенеккулаан гьезул цӀиял асаразухъ. Гьес абулаан, бищун аслияб жо кколин, хъвараб кечӀ букӀа, хабар букӀа, гьелъул магӀна. КӀиабилеб шартӀ кколила хъвалеб жоялдехун авторасул рокьи. Лъабабилеб, бищунго аслияб, хъвалеб асаралъулъ лъезе кколила канлъул чӀор. Гьеб гьоркьоса нахъе босани, хъварабщинаб жоялъул пайда тӀагӀунила. Хъвазе кколила халкъалъе. Халкъалда гъорлъе унила хӀалтӀухъанги, къадахъанги, дояркаги, хъулухъчиги. ГӀемерал гӀадамаз къабул гьабураб кечӀ, тӀехь, гьеб лъикӀаб букӀунила. Цо критикасе, цо хъвадарухъанасе, цо хӀакимасе хъвараб асар бокьичӀони, гьеб цӀакъ бигьаяб жо бугила. Халкъалъе бокьани, асар лъугьун букӀунила. БокьичӀони, гьеб жиндиего хъвараблъунги хутӀулила. МухӀаммадица цӀакъ кӀвар кьолаан мацӀалде. Гьесда магӀарулги гӀурусги мацӀ кутакалда лъикӀ лъалаан. Мунагьал чураяв МухӀаммадица абулаан, цебе ккараб хӀалалъ бокьараб жо хъвазе ва ракӀалде бачӀанщинаб жо бицине цӀакъ бигьаяб жо бугилан. ГӀорхъолъа ун захӀматаб жо бугила лъикӀ хъвазе, гӀадамазул рекӀелъ хутӀулеб рагӀиги сипатги батизе. Дагьалъги захӀматаб бугила гӀакъилго, къокъго кӀалъазе. РагӀиги бугила галабиго гӀадинаб жо. Цо-цо чияс дван ккан гӀодоб хӀетӀеги чӀванигин, гьеб лъиданиги рагӀуларила. Цо-цо чияс кету гӀадин балъго хӀатӀил малъалдаги чӀун вачӀунев вукӀанигин, чӀабар гьаргьадизе, къерщезе гьабулила. МухӀаммадица бицунеб рагӀиги кколаан гӀакълуялъул иццдасан чвахун бачӀунеб бугилан. Гьесие бокьулароан бечӀараб гӀумру, чӀамучӀаб хабар. Хъвадарухъабазда гьоркьов Сулейманов МухӀаммад вукӀана цӀакъ гъваридго, берцинго, гъалатӀал гьечӀого гӀурус мацӀалъ кӀалъазе лъалев чи. Дица цо нухалъ гьесда цӀехана, сунца гьесие гьедин берцинго мацӀ лъазе, гъалатӀал гьечӀого кӀалъазе кумек гьабурабилан. Гьес бицана, гӀемерал тӀахьал цӀалиялъ, цо-цо берцин рихьарал абзацал рекӀехъе лъазариялъ кумек гьабунила гӀурус мацӀ лъазе. МухӀаммадие цӀакъ хирияв вукӀана Пушкин. Гьес бицунаан тӀоцебе гьесде рокьи Буйнакскиялъул педучилищелда гӀурус мацӀалъул дарсал кьолей учительницаялъ бижизабунилан. Гьелда Евгений Онегин рекӀехъе лъалаанила. Гьелда урхъарав жинцаги гьеб щибаб къоялъ цо-цо куплет рекӀехъе лъазабизе байбихьанила. Педучилище лъугӀараб мехалъ, гьеб жинда тӀубанго рекӀехъе лъалаанила. РекӀехъе лъазабиялъ жиндие кумек гьабунила ракӀалда жо хехго чӀезе, пагьму цӀикӀкӀине, мацӀ бечелъизе. Гьесда Пушкинил щибаб асар лъалаан, гӀемерисел рекӀехъе рикӀкӀунаан. Пушкиниде бугеб кӀудияб рокьиялъ тӀамун ватила МухӀаммад Евгений Онегин магӀарул мацӀалде буссинабизеги. Гьеб жакъа цӀакъ къанагӀатаб асар Евгений Онегинил таржама рикӀкӀин бегьула магӀарул мацӀалда Расул ХӀамзатовас, ХӀамид Темирхановас, ГӀумар-хӀажи Шахтамановас руссинарурал классиказул асаралго гӀадин лъикӀ ккаразул цоявлъун. МухӀаммад Сулеймановасул «Огни» абураб къиса къватӀибе бачӀана 1950 абилеб соналъ. Гьеб къисаялъул аслияб тема ккола Дагъистаналда тӀоцебе хӀалтӀухъабазул класс бижи. Гьеб тӀехь букӀана Дагъистаналъул прозаялъ тӀоцебе цебехун тӀамураб цоги кӀалилъун. Бащдаб гӀасруялъ цере рукӀарал лъугьа-бахъинал мухӀканго рагьизе кӀвеялъулъ букӀана гьеб асаралъул къуват. Цо нухалъ МухӀаммадил бищун хирияв гьудул Нариман ГӀалиевас абуна, киналго хъвадарухъабазе гуро Аллагьас кьун бугеб лъикӀаб цӀарги, лъикӀал асаралги, гӀадамазе хирияб гӀамалги. Гьеб кьуразда гьоркьоб МухӀаммадил цӀар букӀин буго тӀоцебесеб бакӀалда. Гьесул цӀар букӀана рекӀелъ цӀунизеги къимат гьабизеги мустахӀикъаб. Гьесда цадахъ кидаго рукӀана махсаро-хочӀги, рохелги, ихтилатги. Гьеб ккола гӀумру бокьиялъул, гӀадан хиралъиялъул гӀаламатлъун. Ана абадиялде, кигӀан гӀемерал захӀмалъаби гӀумруялда жанир дандчӀваниги, къуркьичӀев инсан. Гьесие бокьулаан гӀумру, жиндаго бихьараб, жиндаго лъараб. Гьесда гӀумруялда жаниб захӀмалъи, угьи, зигара, чороклъи гуребги, чанги лъикӀабщинабги батана ва гьелъул къимат гьабизеги лъана. Щивгун цадахъ кканигин, кинал лъугьа-бахъиназда аскӀове кканиги, гьев хутӀана гӀаданлъун. Нилъее хутӀана гьесул гвангъараб пикру, гӀакълуялъул бацӀцӀалъи, рухӀалъул хӀеренлъи. Гьев вахъун чӀвавухъе ана доб дуниялалде, цохӀо рухӀ бахъизе гурони диваналда хьибилги лъечӀого. Нилъее хутӀана гьесие хириял рагӀаби, «Чуяз хӀухь бахъула рахъун чӀвавухъе» абураб. Залум Батирова «ТӀерхьунареб цӀва» абураб тӀехьалдаса къокъ гьабураб. КӀудияб ВатӀанияб рагъда живго гӀахьаллъун, жиндирго беразда бихьун, жинцаго кващун хъвараб буго МухӀаммадил гьаб «Рагъул нухазда» абураб къасидат. ГӀинтӀамиялъул цо бутӀаялъул. Балъго йокьулелъухъ сордо бахъизе, лоти вачӀунедухъ бачӀана сордо. Дунгун басандизе къасд ккараб гӀадин, магӀарда нахъасан гьимун чӀана моцӀ. Амма дун къуларав ворхулев гьечӀо, пикрабаз бакӀлъарав ургъулев вуго. Цин вихьула дида дунго лъимерлъун, лъарахъ ордеказул копохъ валагьун. Гъалараб тӀагъургун, тӀотӀон гурдегун, дир хӀатӀил кищазда чӀван руго чанхъал, чинкваялъ чӀегӀерлъун руго дир килщал. Дун вуго бечедав, дун вуго цӀакъав, дир буго гьадаб рохь, гьадал кьураби, дир руго кьурабалъ рещтӀарал цӀумал. Дир буго гьадаб мегъ, гьаб лъар, гьалъаб зоб, зодиб кунчӀун чӀараб чӀухӀараб бакъги. Амма гьечӀо эмен, тӀагӀана эбел, цохӀо кӀодо йиго кӀичӀван рагъида. Какидаса нахъе гьей яхъунаро. Цин щурун, цин рагӀун, кверал цере ккун, мискин, Аллагьасда гьардел йиго, бесдала квер босун ятим тугеян, унтаби балагьал тӀаса рачеян, дада абилалде дие камурав инсул мунагьазда тӀаса лъоян. Квешав чиясаса, чараб гьедаса дун пакъир къол нухалъ рикӀкӀада теян, рехун лъимерги тун чияе арай, эбелги молода рокъой юсаян. Цинги цере чӀола рагъул цӀадулъан, чӀарабщинаб гали, бихьанщинаб жо, чӀваравлъун рикӀкӀарав кӀицӀуса вукъи, кӀивеси гӀурал гӀумрудул нухал. Огь, рекӀел пикраби, лъукъарал хӀанчӀал, чан сордо нужеца дихъа бахъараб, чи аскӀов гьечӀого хутӀанщинахъе, чан цӀул нуж руккеллъун тӀаде гъуркъулел. СогӀаб гӀумруялъул гӀасиял нухаз кинаб рахъалихун хъамунанигин, нуж тӀаса росараб секунд букӀинчӀо, я къаси, я къад нуж дие къватӀичӀо. Жив-жив чӀараб гали кканщинаб тохлъи, азар цӀул нужеца дида бицуна, щибаб дир рагӀуе, щиб дир хӀухьлай, хъаравулзабилъун нуж чӀун ратула. БетӀер хъахӀлъанигин нахъиял гӀадин, гӀакъил чӀолареван дида вагъула. ГӀумруялъ дагӀба-гъун кӀвекӀананигин, камиллъи щвечӀеван багьана чӀвала. Амма мекъи руго нуж, дир пикраби, лъала дида гӀумру, лъала гӀадамал, лъана гьими, релъи, рохел, цин, сабру, жив-живасда гъортлъан бихьула канлъи. Лъала гамачӀ лъороб лъил бугебали, лъала хвалие дун хириялщинал, лъала дир мугъзаде гьимулелщинал, лъала дун гьечӀелъул зар букъулелги, лъала дун вихьигун ракӀ бохулелги. Дида данде чӀвана чанги бихьинчи, чохьол тун батӀияб тӀокӀаб иш лъачӀев, мегеж хъахӀлъанигин мадугьаласул, гьакида квер чӀвазе къватӀив вахъинчӀев. Лъана дида чанги чухьарасул хӀал, чванта цӀураб мехалъ мугъ рехун чӀолев, дудаса тӀинкӀулеб би лъугӀизегӀан гӀощтӀодаса гӀоркьегӀан ватӀалъуларев. Вихьана цо чанго вахьнаги дида, вакъарасда ургьив гӀорцӀун лъугьарав, гӀор щвараб мехалда бахъун лъикӀ цӀулан, цогиял нахъе цун боцӀи хачалев. Абиларо дица дун гьавун абун, дуниял цо чияс бечелъанилан, бицинаро дица дун хунан абун, халкъалъе кӀудияб ками ккелилан. Амма бокьилаан хутӀарал соназ халатал рукӀине нусидасаги, нагӀана хӀалалав хӀарщулъ мерхьине, баркала рекъарав каранде къазе. Бокьилаан цоги, цо чи течӀого, цоцазухъ урхъарал вацал рукӀине, щивас гӀадамазе кьураб жоги гьез жидер гӀумруялъул роценлъун тезе. Амма бокьана щиб, бокьанщинаб жо дур рекӀее бокьахъе букӀунарелъул. Анищалги щал нуж, щиб жо гьез кьелеб, щиб жо ракьалда дур рус гьечӀелъул. Щивасул жиндир нух, жиндир рукъ, намус, щивасул жиндир ракӀ, жиндир напс, къисмат, цоцазда релълъараб кӀиго хер гьечӀо, цоцазда релълъараб кӀиго чи гьечӀо. КӀиябго квералда килщалгицине кинал ругелали нилъеда лъала. Амма цо жо буго, гӀаммаб, лъиего, гьадаб бакъуда гъоркь къокъунеб гӀумру, цоясе халатаб, цоясе къокъаб, цоясе гьуинаб, цоясе кьогӀаб. Кинабан цӀар лъелеб дир гӀумруялда, гьаб дир гӀелалъегун гӀахьалде щвараб? ТалихӀабищ яги талихӀ гьечӀебищ? ГӀадан урхъулебищ я гурхӀулебищ? Баркала щолебищ, гӀайиб чӀвалебищ? Щал цӀадирабаца дица гьаб цӀалеб, кинаб рахъ борхилеб, кинаб гьетӀилеб? Киналъулго хӀукму, гьудул цӀалдохъан, духъе кьолеб буго, бокьараб гьабе. Нальчикалъул вокзал, солдатазул гӀор, тӀаргъазул, кӀазазул кӀудияб ралъад, комендантасулгун гьитӀинаб накъит, кагътал риларав дун восараб санбат. Доле дихъ балагьун Эльбрус мегӀер, гӀазуца каргъураб Кавказалъул вехь, сверухъе роржунел гьал милъиршаби, ЩвантӀихалъул руруй, руччабазул сас, катаналъ къакъарал васазул цӀурал вагонал, вагонал, жеги вагонал. АхӀулаго кечӀгун копотлъи гӀадин фронталде унел составазул хъуй, платформабазда хӀебет-тӀад ккурал танкаби, гӀарадай, автомобилал, хьачун тӀаде щолел вагоназдаса рещтӀунел гьорорал ленинградцал, ракӀ каранда бугев кин гӀодиларев гӀасияб гьаб балагь бихьараб къоялъ? Цо къатӀра яхӀ бугев кин рокъов чӀелев, гьаб къварилъи балагь басандунги тун, кӀигояз ккундуле уни цо кӀодо рукьбузда къочараб, чан чахараб тӀом. Чи вихьун лъаларел риххарал берал, цоцалъ ран рахъулел ракъварал бохдул, лъицалли кьураб чадил кискида кутуллъун рагъулел гӀисинал лъимал. «Ваня, Ванюша!» – ян гьарай балаго перроналда холев художник Ершов. Пашманал сардатал, пашманаб вокзал, пашманал дол накӀкӀал, пашманаб доб зоб, цаби къер щоларев щив гьенив вугев? Бадиб лъин хуличӀев щив гьенив вугев? Дица къан рачӀ ккунин медсанбаталъул, доле гӀарадаби платформабазда векерун хурхана цо хӀараялда, хӀикмалъун релъана сверухъ солдатал. Ле, йолдаш, щиб, гьудул, рокьи-ищ ккараб, йокьулелда гӀадин балеб бугин къвал? Товарищ капитан, шпионцини ватиз гурин гьав, а ну, документ! Азарго баркала, гӀарадачагӀи, гӀагарав чи гӀадин вачанин цадахъ, гӀорцӀизегӀан гула немцазе базе, инкар гьабичӀого виччанин рагъде. Дун хӀинкъилароан, къвакӀун чӀелаан. Къойил букӀунаан ракӀ басандилеб, фашист данде чӀвани, гьев чӀван гурони гали бахъиларин букъулаан зар. ТӀоцебесеб рагъулъ дида бихьана, рекӀелъ чара бугев чи вукӀунгутӀи, щелолеб бидуда бер чӀвараб мехалъ бачӀана ракӀалде дунги холевлъи. ТӀоцебесеб ругъун, тӀухьиялъул лъалкӀ, хвалилгун гӀумрудул тӀоцебесеб сан, тӀокӀаб солдатасда гьеб унтуларо, тӀокӀаб гули бетӀер гьес къулуларо. Нахъе витӀиялда хӀинкъарав дица хӀалица бахчана немец сайигъат. Борлъараб картӀиниб катанги бугӀун, копой дугӀнул чӀана гӀарада сверухъ. ГьабсагӀатги цебе буго чехь букӀун релъулел солдатал, гьезие щвараб кеп. Старшинаясул къунтӀабго гьими, комбатас ахӀараб доб «отставитьги». Чанги щвана ругъун долдаса нахъе. Бухгалтер гурелъул, дие гьел рикӀкӀун щай, цохӀо ругъун буго буцӀцӀун чӀолареб. ЧӀвана 40 вас доба къулкъоялъ. Лъуна кӀикъоявго кӀодоч гвандинив, кӀодоч чирмаялъур ччугӀби кинирги. Чакмаял рахъичӀо, я мусру бачӀо, хабатӀи магӀуги лъицаго тӀечӀо. ХутӀана дов магъилъ гъурарал немцал, нижеца цӀагъураб дозул ункъо танк, хутӀана ракьул гохӀ миллат батӀиял, бахӀарзал абадуй кьижараб рукӀел. ХутӀана нижер ццин, нижер нагӀана, нижер гӀардабаз кьураб салютги. ТӀоцебесеб рагъулъ гьедана дир ракӀ, цо тушман нахъе тун нахъ вуссинарин. ТӀоцебесеб рагъулъ бана дица гьаб, кьирилазулъ рецӀел 10 босилин. Амма щвана буйрухъ нахъе къайилан. Гъоркьго хӀадурараб рукӀел кквейилан. Кинаб рукӀел? Киб гьеб? ГьечӀо бихьуда. Бихьуда цохӀого лъутулеб гӀалам. ГӀеч бортизе бакӀцин гьечӀо нухазда, сордо буго къалъун, къо буго рукӀун. Кибго цӀа, кибго кӀкӀуй, кибго гъугъади, лъималазул гӀоди, руччабазул завхъ. ЦӀадулъа хъамулеб боцӀул гӀергӀеди, цӀалъун тӀаде балеб тӀухьидул зузуй, зодисан рехулел бомбабазул хъуй, нухазул рагӀалда лъукъарал, чӀварал, гӀебса ккарал гьакал, гъурарал танкал, кисанго рагӀулеб гӀасияб кьвагьи, хӀурулъан, хӀарщулъан раккарал нижги. Гьале берда цебе цо берцинай яс бихъараб гулица йихъ-йихъун яна. Маххул кескал речӀчӀун кӀиго лъимерги кӀусахъе хутӀана хъархъида нахъа. Гьаказда, чуязда, халкъалда гьоркьоб рихъула бомбаби, бидул цӀола ракь. ВахӀшияб гӀергӀеди, вахӀшияб хӀалтӀи, гӀадамас хӀехьезе захӀматаб жужахӀ. Амма сихӀ тун унел руго солдатал. Свакарал, ракъарал, ракӀал лъукъарал макьилъ гӀадин буго кинабго цебе. Ццидаца ракӀ буго кӀихӀи хъвалхьулеб, хъубав фашист, рекӀкӀав, инжитав тушман. Щвелеб гури цо къо дур щикъер къалеб. Азар цӀур бецӀила дур чӀераби, борхьихъе чӀинтӀила хъурумсахъ бетӀер, жакъа мун мехтарав, танкал гӀемерав, тӀолабго Европа цадахъ бачарав, нич тун, паркъ тун вуго тӀаде вачӀунев, чӀухӀун чӀолев вуго хӀетӀе ракьалда. Гьереси щибизе, чанги бихьинал чухьарлъун рукӀана доб сапаралда, къаси цо ункъуяв унцин ватана, араб бакӀ лъаларо, лъанги кӀваричӀо. Жив-живасул намус, жив-живасул яхӀ, хӀамил чу, гӀанкӀил бацӀ кидал лъугьараб. ЦӀадулъ белелъалев рухӀ хириявги, рухӀ цӀан бахъун кьолев лебалав васги. Унел руго къоял къункъраби гӀадин, къай цадахъалги руго мигьлъулел. Политрукас радал цӀалула баян, сон ккарабщиналъул нолъ букӀаралъул. Политрук, цӀалуге, цӀамул лъим тӀоге, тӀутӀун ралел ругел нижер ракӀазде. Гьадинги захӀматаб хӀакъираб лъуте хӀалада бакьлъарал ниж чӀун тун ругин. Лъала Украина, Белоруссия тушбабаз малакь мерхьунеб букӀин. Эстония, Литва, Латвия доле дозда кодоб буго, бицунге гьелъул. Лъала Ленинград горсверун кквейги, Сталинградалъ гурараб гъежги, лъала Кавказалъул каву рагьизе Клейстил танкаби тенкелел рукӀин. Амма лъалеб гьечӀин, бице, политрук, киб бугеб нилъер бо, кире нилъ унел, кидаллъагӀан гӀанграл жанир риччалел, кире щвараб мехалъ лъалхъизе ругел. Къулула пашманго политрук гӀодой, комбатас захӀматго босула хӀухьел, бицунаро жеги гьез солдатазда ставкаялъ ургъун бугеб балъголъи. Бицунаро чияр берзукьа бахчун бакӀарулеб бугеб кӀудияб бодул, пуланаб цо къоялъ къватӀиб бачине къачӀан бугеб гучаб техникаялъул. Самолётаз, танказ, гӀарадабаца гӀасиго хъурулел руго шагьарал. ГӀажалаб цӀадуца цо гъоркь течӀого чӀурхӀулел, рухӀулел руго росаби. О, солдатасул ццин, солдатасул ццин, солдатазул улбул, нужерги гурхӀел, кьола чиярасе рахьдал истикан, дирасе дуралъги кьолеб батилин. БачӀуна ахираб чадил кесекцин, дирасги дуралъ кьун ккунеб батилин. ГӀурусал, гӀурусал, гӀажаибаб халкъ, гӀакъуба-къварилъи релълъун баччулеб. Цониги миллаталъ гьаб гӀажал-гӀазаб хӀехьезе букӀинчӀо, ракӀчӀун гьедула. Кванилъ чӀухӀи гуро, ратӀлилъ сан гуро, ракъи къеч хӀехьола хӀал хисичӀого. ГӀамалалъул рекъей, ракӀазул къвакӀи, къо хӀехьезе бугеб урхъараб гьунар. Чан-чанги вихьана дида бихьинчи, чангиясда цадахъ къулчӀана балагь, амма гӀурусавгӀан ракӀ щулиясда щай гьереси, жеги ккечӀо дун цадахъ. Абиларо дица цоги миллатал щиб-щибалъалиго чучал ругилан, гьезул гӀолохъаби къо ккараб мехалъ, къабихӀаб рахъалде гьетӀарулилан. Рагъулъ цӀакъ хехлъала цӀунги гӀанкӀуги, цебе ккураб хъатлъун вихьула щивав. Кинав эбелалъул гъас тӀакӀусали, кинав яхӀ бугев бахӀарчияли. Гуллица къогогӀан кванца бицуна, кинаб гӀамал гьесул, кинав чи гьаван, чан чохьода хварас хвезабураб ракӀ, амма гӀурусалъ гьев ватичӀо дида. Казаков, Нестеров, Сергеев Коля, ункъабго къоялъ нилъ хутӀана ракъун, танищ цонигияс гьениб хӀал лъазе? БорчӀанищ кколареб рагӀи лъилниги? Башкин Ярославец, рас багӀараб ци, цингӀаги дур угьди дида рагӀичӀо. КӀийихъе борлъараб ругъунги бахчун, мун гӀарада гъоркь тун нахъе хъурщичӀо. Взводалъул бетӀер, гьалмагъ лейтенант Нефедов, жакъа дуй къулула бетӀер. Хъурараб бохалъухъ хал гьабичӀого, гьура, церехун ан ахӀана дуца. ГӀемер лъала васал, гӀемер лъала чи, гӀемераб бихьана биги магӀуги, амма гӀурусасе кьола баркала яхӀалъухъ, ракӀалъухъ, вацӀцӀалъиялъухъ. «Адабият» программа ахиралде щвана. Гьеб сайигъат гьабула исана 100 сон тӀубалев гьунар тӀокӀав хъвадарухъан МухӀаммад Сулейманов ракӀалде щвеялъе. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ, хӀурматиял. ГьатӀогьол улкаялъе хъулухъ гьабизе хӀадурай йиго дун васал къачӀазе. Къиматаб цӀаралда ВатӀан цӀунизе цӀакъ йохун ритӀила васал тусазе. Гьедин нуж гьаюрай эбел гьечӀо разияй. Гьа эркенаб ватӀанги тӀогьоло, гӀумруги тӀутӀузе биччаге рухӀ босичӀого. Гьа эркенаб ватӀанги тӀогьоло, гӀумруги тӀутӀузе биччаге рухӀ босичӀого. Гьанилъеде къас бугел къанашун гьечӀелъул ургъел тун кьижуге къаси бусада. Гьа командирзабазул приказа тӀубазе тӀоцере хӀадурлъе тӀадаб ишалъе. Гьа командирзабазул приказа